El ronquido está directamente asociado con una mala respiración nasal y también con una falta de oxigenación cerebral. En estos pacientes, su calidad de sueño se ve completamente deteriorada, no reponen las energías, no descansan lo suficiente y sus horas de sueño son de muy mala calidad, por lo cual al siguiente día amanecen más cansados, muchas veces con dolor de cabeza y obviamente su rendimiento intelectual y físico no es el mejor, por lo cual afecta directamente su calidad de vida.